كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. Тахана дуьйцу 27-гӀа хьадис ду вай. عن سهل بن سعد رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: Элчанера схьаделла Сахьл бин СаӀда, Элчано элира аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنا وكافل اليتيم في الجنة هكذا». Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Со а, бобер лелош волу стаг а ялсаманен чохь иштта хир ву», аьлла. وقال بإصبعيه, шен шина пӀелгаца пайхамар хьагайтира, السبابة والوسطى, хьажо пӀелги, юккъера пӀелги хьа а лаьцна. Иштта шеца цхьаьна ялсаманехь хир ву иза аьлла. ТӀаккха хьадисехь дозалла ду, боберий, цунна тӀехь Ӏуьналла дар, и леладар, ялсамане вахар бахьана ду иза. Бобер бохуш дерг иза тӀера да дӀаваьлларг ву. Бобер да дӀаваьлларг ву, тӀаккха нана дӀаяьлларг иза бобер лоруш дац, да дийна валахь. ТӀаккха бобер 15-ра даьллачул тӀаьхьа, и адам 15-ра даьллачул тӀаьхьа, то есть совершеннолетний хиллачул тӀаьхьа, бобер долчера дӀадолуш ду иза. Ятим бохуш долу хӀума, бобер бохуш долу хӀума цунна тӀехь лелош дац. Ӏелас аьлла, элчангара ас Ӏамийнера, لا يتم بعد احتلام аьлла. Иза гӀера метта хӀоьттинчул тӀаьхьа и бобералла дац аьлла. ТӀаккха цу берийн Ӏуьналла дар, цу боберийн Ӏуьналла дар бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду? Цунна белхашца, цунна оьшуш долу хӀуманна Ӏуьналла дар бохург ду иза цу беран. Яа хӀума латтош, тӀедугӀу хӀума латтош. Нагахь санна эцу берийн буха диссина, дас я цхьамма весеттина дитина я ирс далахь, кхаьчча и даьхний цунна дебеш, деба а деш, и даьхний цунна обороте хьовзош, кхин воккха хилча цунна ахча хир долуш цунах, цуьнга дӀадала. Иштта Делан дуьхьа и бер лелийна волу стаг ву иза. Цунна хир ю и ял. Ткъа Къуръан чохь АллахӀ Дала, цу берашца дика хила боху тавхьидца омар динчул тӀаьхьа. «واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا», боху АллахӀ Дала. Цхьана АллахӀна Ӏибадат де, цуьнца декъашхой ма бе. «وبالوالدين إحسانا», деца-ненаца дика хила, «وبذي القربى», гергара нахаца, «واليتامى», миска наха, боберашца а дика хила боху. Иштта кхидӀа цул тӀаьхьа АллахӀа хьабагарбо. КхоалгӀа АллахӀа хьахийнарш кхузахь бобераш ду. Тавхьид шеца ша цхьаъ ве бохуш, оццул доза долуш долу хӀуманца хӀоьттина АллахӀ Дала, боберашца дика хилар. ТӀаккха и боберийн лерам ца бар, иза джахилия нехан гӀиллакхаш ду уьш. АллахӀа ма аллара царах: «كلا بل لا تكرمون اليتيم». ХӀан-хӀа, цара боберийн лерам ца бора цара. Иштта цу боберийн даьхни дууш волу стаг харцонца АллахӀа кхерам тесна царна: «إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا». Баккъалла а, боберийн даьхни дууш берш зуламанца, хьакъ доцуш, баккъалла а шайн гай чохь юуш цӀе ю-кх цара. «وسيصلون سعيرا», жоьжахате гӀур бу-кх уьш. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къинош адам хӀаллакдаре дуьгуш доцуш, ворхӀ къинох гена довла аьлла. Эцу ворхӀ къина юккъахь хьахийна Элчано: «وأكل مال اليتيم», боберийн даьхни даар ду аьлла. Боберан ницкъ ма бе боху АллахӀ Дала: «فأما اليتيم فلا تقهر», бобер, цуьнан ницкъ ма бе, и сийсаз ма де. Цунна хало ма е боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Элчан суннато, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдина вайна цу бобере Ӏуьналла дан дезаш хилар, цу Ӏуьналла дина волчу стагана ялсамане чохь Элчанца цхьаьна хилар. Иштта аьлла хьадисехь деана: «إن أردت أن تلين قلبك فأطعم المسكين وامسح رأس اليتيم», аьлла. Нагахь санна хьан хьайн дог кӀаддала лаахь, мискачу стагана даа хӀума ло, боберийн кортах куьг хьакха аьлла. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, да тӀера дӀаваьлла байшна, царна хаза доӀа деш хиллера цо: «اللهم أخلف جعفرا في أهله، وبارك لعبد الله في صفقة يمينه», аьлла, Элчано кхузза доӀа дина ДжаӀфар дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Я АллахӀ, ДжаӀфаран, цунна охӀлангахь цунна дика тӀаьхье елахь. Я АллахӀ, Ӏабдуллахьан, то есть ДжаӀфаран кӀант ву иза, цунна йохк-эцарехь цунна беркат делахь аьлла. Иштта Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьастийна зударий. И хӀун зударий бара Элчано хьастийнарш? «خير نساء ركبن الإبل», гӀолехь болу зударий эмкалан тӀехевшина болу. Я «صالح نساء قريش», Къурайшийн гӀолехь болу зударий. «أحناه على يتيم في صغره». Иза бобер жима долуш цаьрца къинхетаме хилларг ю-кх иза. «وأرعاه على زوج في ذات يده». Иштта шен хӀусамден карахь дерг цунна Ӏуьналла деш хилларг ю-кх иза. ХӀокху хьадисехь Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьастийна-кх бобераш царна, жималлехь цаьрца муьтӀахь, царна тӀех къинхетаме болу зударий. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца ялсамане чохь цхьаьна хир ву аьлча, бобер лелийна волуш волу стаг, цунна хьикмат хила там бу-кх боху. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу элчанах цо деш долчу хӀуманашкахь таро ю цо, иза бобер царна цунна Ӏуьналла деш волчу стаго лелош дерг а. ХӀунда аьлча Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала ваийтина дин девзаш боцуш болчу нахе, церан Ӏуьналла деш хилла-кх иза, царна диканиг хьоьхуш. Иштта ву-кх бобер лелош волу стаг, жима долуш цунна шен дин ца девза, шен дуьне ца девза, я цунна Ӏуьналла деш волчу стаго хьеха, цунна нийсаниг хьоьху, цунна Ӏуьналла долу даа а, мала а латто. Цундела Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу ялсамане чохь хила, и шиъ цхьаьна хиларна хьикмат и хила там бу-кх боху Фатхьул Бари чохь. Нагахь санна цхьацца хуьлу стаг даьхни, боберийн даьхни хуьлу. ТӀаккха и боберийн даьхни эцу цунна Ӏуьналла деш волчу стага леладеш хуьлу иза, и даьхни. ТӀаккха наггахь и стаг хьашт хуьлу, эцу боберийн даьхни лелош, тӀаккха цунна иза воккха хилча, дӀанисдан гӀерташ, масалан, цунна цхьа бизнес обороте дахийтина, цхьа лелош волу стаг наггахь шена цхьа хьаэца, иза даьхни тӀера цхьа хӀума хьаэца хьашт хуьлу иза. Иштта стаго хьаэцча иза, цунах къа дац, то есть шена я кхалла хуьлийла иза. Иштта хьаэцча цунах къа дац цунна хуьлуш. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала: «من كان فقيرا فليأكل بالمعروف», боху. Нагахь санна и стаг къе валахь, дуийла цо, шариӀато шена магийна долуш долу. Цунах схьаэца. Боберийн даьхни хилча, масалан, дас бух дитина хуьлийла иза кхин-кхин, цунна тӀера закат догӀий, цо закат дала дезий, бобер ду аьлла тӀера долий закат? Ца долу. Бобер ду аьлла тӀера ца долу закат. Ӏумар бин Хаттаба олуш хилла: «ابتغوا بأموال اليتامى لا تذهبها الصدقة». Бобершин даьхни хьовса цаьрга. Закат даларо дӀа ма доккхийла иза. То есть и боберийн даьхни, иза боберийн Ӏуьналла деш волчо, цхьанна хӀуманга хьажа а ца деш, Ӏадда вахьа а диттина, вахьа а диллина дуьтуш хилчи, хӀора шарахь тӀера закат дӀалуш, дӀалуш оьшур ду цунна иза. Цундела и даьхни хьовзаде боху дикачу хӀумангахь Ӏумар бин Хаттабо. То есть обороте дахийта уьш боху. Кхана-м воккха хилча эцу кӀантана уже шен доход йолуш ахча хир ду цунна дӀадала. Ткъа бобер кхиош волу стаг, бер бер ду иза, бобер далахь, иза чавхо дезаш хуьлу наггахь, чавхор нислуш хуьлу. Иштта хӀума хилча, къа хуьлий стагана? Элчане Джабиро хаьттира, то есть Джабир бац, цхьана стага хаьттира Элчане: «ХӀай Делан Элча, сайн ас лелош долчу боберан муха то еза ас?» аьлла. Элчано элира: «مما كنت ضاربا منه ولدك». Хьайн кӀантана ма-тоххара. Цунна ахь тухуш долчу хӀуманна иштта то мега хьуна. Масала, хьайн берана ма-тоххара, кхин сов даьккхина доцуш. Шайра хьадис гӀийла ду. Ӏайшата аьлла иштта. Цо, Ӏайшата, тухура боберан. И цунна гӀиллакх Ӏамош, цунна диканиг Ӏамадеш, цунна нийсаниг Ӏамадеш. Цундела иза беран гӀиллакх Ӏамош, боберан цунна диканиг хьоьхуш, цуьнга вон хӀума ца дайтархьама, и чавхийча, и тоьхчи, ахь хьайн берана ма-тоххара, цунах хуьлуш къа дац. Амма боберца вай ма-аллара, мелла а тӀех чӀогӀа къинхетаме хила а веза, цунна хьал лардеш хила а веза стаг. Даим етта мегар дац, тӀаккха мелла а дона, цунца ларлуш, цунна чӀогӀа халахетар ца деш, иштта агӀо ларъе еза бобер кхиош волу стаг. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.